whisk, batidor, rolling pin, rodillo, spatula, espátula, chopping board, tabla de cortar, corkscrew, sacacorchos, cutlery, cubiertos, grater, rallador, tongs, pinzas, oven glove, guante de horno, saucepan, pot, cazo, frying pan, sartén, casserole, cacerola, measuring cup, medidor, wine glass, copa de vino, plate, plato, knife, cuchillo, fork, tenedor, spoon, cuchara, glass, vaso, cup, taza, kettle, tetera, bowl, bol, teapot, tetera, wooden spoon, cuchara de madera, napkin, servilleta, ladle, cucharón, can opener, tin opener, abrelatas, apron, delantal, colander, colador, chopsticks, palillos chinos, peeler, pelador, blender, licuadora, toaster, tostadora, oven, horno, microwave, microondas, fridge, nevera, spices, especias, cinnamon, canela, ginger, jengibre, salt, sal, garlic, ajo, parsley, perejil, orégano, basil, albahaca, coriander, cilantro, rosemary, romero. Cooking verbs, verbos para la cocina. To cut, cortar. To cook, cocinar. To clean, limpiar. To chop, picar. To season, sazonar. To boil, hervir. To bake, hornear. To steam, cocinar al vapor. To fry, freír. To grill, asar a la parrilla. To defrost, descongelar. To heat, calentar. To peel, pelar. To pour, verter. To measure, medir. To mix, mezclar. To serve, servir. To dice, cortar en tacos. To grate, gratinar. To melt, derretir. Add a pinch of, añadir una pizca de. To slice, cortar en rodajas.
To stir, revolver. To taste, probar. To add, añadir. To blend, mezclar. To dip, mojar en. To put in the microwave, poner en el microondas. To sprinkle, rociar con. To squeeze, exprimir. To wash, lavar. To weigh, pesar. To drain, escurrir. To spread, extender. To knead, amasar. To dress, alinear. Sentences using cooking vocabulary. Frases usando vocabulario de cocina. What ingredients do I need? ¿Qué ingredientes necesito? Do you have a spatula, a colander, and a bowl, please? ¿Tienes una espátula, un colador y un bol, por favor? I am making pasta, so I need to heat the water, wait for it to boil, add the pasta, and wait for 8 minutes. Voy a hacer pasta, por lo que necesito calentar el agua, esperar a que hierva, añadir la pasta y esperar 8 minutos. With the Spanish omelette, I need you to add some salt to it and taste it. Con la tortilla española, necesito que le añadas una pizca de sal y que lo pruebes. If you want some wine, I need a wine glass, a bottle of wine, and a corkscrew. Si quieres vino, necesito una copa de vino, una botella de vino y un sacacorchos. Could you please dress the salad? ¿Puedes alinear la ensalada, por favor? Peel the potatoes, cut them and fry them. After this, add the onion, salt and black pepper. Pela las papas, córtalas y fríelas. Después de esto, añade la cebolla, sal y pimienta negra.